Candidate langdetpo, candidate yang si ining dok le bote ni regional party masi pirong. Neke akaprek tang mana helu. La APHLC lo. Ning kangsam e lapulo. Thekthedetlo non ke mo apor nanglelo te. Ning kachingsam mate ning kachedam abang ke la APHLC chot lo. Ta BJP aphan si kikpo. Lapen kon J I Kathar atum penang an. Neke MP ke J I Kathar sir aphan si pivekpo. Ko la BJP si sorkar si dodun bomlang ma. Lake torch mate J I Kathar. MP abang la BJP aphan si vote pipo. Kangtang muchot ke APHLC lo mati. Laso aputhak rong arat aphan ko-ansi rong arat atum komat party aphansi ning kachethe ma, komat party aphansi ning chingsam ma, lahai alam kapachiniji aphansi pini nelitum duty kacheklemlo. Pini abang ke koloso constituency si kedam neli? Pini abang ke la abang ke dak Lithung constituency atum CEM kehai Tuliram Ronghang mosti pensi cheng-iklo. Ladak pen chengpo lapusonsi Lithung, Rongkhang, kaprek kaprek along sitame lasonsi dam-ik-et pu. Lasi kaprek kaprek along sitame chongho-ik ding nelitum pachethang-et pu. Lapen abirta amen aphan ingdeno nangli. Neli abang ke amen lapu pachini pulote neli abang ke Longkring Ingti lo, neli ladak Hamren Birta alongsi klem-ik bomlo. Lapen lapu alangliphan kechini-ikpo, nangtum na kadokave sitame alangli abang ke News Fast alongsi alangli abang klem-ik bomlo. Lasi nanglitum sitame bidi sore mate lam kechok sitame nanglitum nangthan un bomlo, kethekthe along sitame comments nangpidun un bomlo. Lasi nelitum abang ke un-an abang ke rong arat aphan aning alam kapachini aphansi, karju aphansi nelitum ahin pen kebarlo pini pen kechenglo. Jai ho. Thik hai. Kon si Homosti ke Bithung homosti. Tangte sa, ni MP kilik sitame nangtebok-ik henlo. Nangli komat aparty aphansi nangli ador keso nai vote kipi-ikpo, than pachini tha te. Neli non kinelo neli ke ruling party alongsi dodun bomlo. Neli ke non kipi thotji ta BJP aphansi kikpo. Lapen ko non election nangle-ik bomlo. Ako neli amat sitame neli campaign dun-ik bomji. BJP party lo. BJP party pen komat si MP non kilik kachepate dunji? Non neli karjulong ateng hala ason lo. Amarsing Tisso sir. Kelong, kelong. Alangli long-ikji sir. Alangliphan ko-an ning chethelo nangli? Karbi Anglong, alangli jongsi haidet pulote Karbi Anglong arat aphan ko-an sai klempi thekponlongji nangli ning kachethe pen than pachini tha. Neli hala pan bang chinidam ke le, yas nelitum la Bithung homosti la CEM aphan ning chup kethe pensi nelitum ke la non MP la, lasi kapahai dunji ko. Panik lo. Amat lo. Kelong amat. Amat lo. Homosti ke hai? Bithung. Bithung. Tangte nangliphan nangkarju abang ya abang lapu henlo. Non MP kilik sitame nangtebok-ik henlo. Lasi nangli komat aparty aphansi nangli ning kachingsam pen nangli ador keso nai vote kipi-ikpo, than pachini tha te. Neli he. Neli candidate langdetpo, candidate yang si ining dok le bote ni regional party masi pirongpo. Regional party bai kolo bangso ni di? Regional party angbong pen ke pudamlo pulote APHLC henlo non kangtang kreng ke. Alanglitum aphan tong nangli ador keso nai vote pi-ikpo pu tong matha-ik. Laphan si pirongpo. Nangli alanglitum aphan jongsi pahai pulote kopi Bang atum langni langle si nelo neli det bang ke laphan si pirongpo. To la MP election nangli dokdoklo non, non hini nithom chiklo jon sonsi dolo. Lasi lang lo, koloso party ansi nangli vote ador keso nai vote kipipo lapen koloso party ansi ning kangsam? Neli ning kangsam mane, neli ning kamatha ateng bote non nelitum Karbi Anglong abang ke regional party aphansi pini pusi matha le hem. Kolone regional party? Mane non kere abang ke mane kangtang muchot ke APHLC lo mati. APHLC. APHLC aphansi bahai nangpo pusi matha le he. Tangte akehai nangli APHLC aphan vote pi pen rat aphan ko-an sai klempipon thekponlongji nangli ahin, la alangli jongsi haidet pulote? Alangli jongsi haidet pulote neli abang ke mane pine platform along sundun tuk ma lason son pine akam pine langdun longpo abang kalidet lang mati seta kamatha ateng pulote non kachechak ateng mane aphrang aphrang atum ta son chechak chak he seta non kachechak abang ke lalo je parok aso aphan voter list pen ingthanpo lahai mane abang ke ning chingsamdun pu ya neli abang ta mane lahai abang ke lahai jongsi klemlo pulote neliphan Karbi Anglong aphan isi akeme longji pusi neli ning thidunlo abang ke. Lason ke ahok la alanglitum pen haidet pen pine laso kam pachunveklo pulote neli Karbi Anglong pen ta mane isi akemelo pusi ning thidunlo. Non MP kilik sitame nangtebok-ik-etlo. Lasi nangli ador kesonei ahut nangli komat a-party aphansi nangli kepi-ikpo, than pachini tha. Neli lahenlo je non ke la ilitum khei kachinghon komat ma, lapen khei aphan komat ma kanghon thek, lapen la ilitum la longri longpat komat ma la kachinghon, laso party aphan henlo neli ke. Tangte nangli Karbi Anglong mate khei longri aphan kachinghon a-party nangli komat a-party aphansi nangli thekpon longlo non? Neli non thekpon longbom lalo, J.I., alangli J.I. Kathar atum penang an keklempon thekdun longlo lasi. Lasi la alanglitum aphansi ning chethe hanu, alangli jongsi MP kilik lo jongsi ilitum pahaipon pulote la alangli klemponji pusi ning chethe la. Ta, choro lo. Choro. Bithorun Thama constituency alongsi dolo. Tangte akehai MP election sitame nangtebok-ik-etlo. Lasi nangli komat a-party aphansi nangli ning kachingsam pen ador kesonei ahut pipon-ikpo non kevangji election? Neli det abang ke ning kachingsam mate ning kachedam abang ke la APHLC chotlo. Tangte nang sir, akehai la APHLC asong aphan nangli kopi aputhaksi nangli ning kachingsam pen ador keso ahut kepi-ikji pu kamatha-iklo? Neli labangso APHLC aphan ning kachethedam abang ke kedamtang an sitame alanglitum kachesong angdeng abang ke mesen pusi neli theklo. Kaprek kaprek a-channel along dam kachesong pusitame hala separate voter list thang labangso aputhak sitame lapen ke non la eviction aputhak laheihui sitame alanglitum keklem abangsi sabse ning kachethedam chot ya neli abang ke. Tangte sir na, akehai la J.I. Kathar jongsi MP jongsi kilik haidet pulote rat aphan ko-an sai klempiponji nangli ahin pen mathapon, than pachini tha te. Neli alangliphan abang ke ning thedo. Alangli aphrang la political party dunde ako pen sitame alangliphan Karbi Anglong arat aphan keklem kedam pi neli chechardun asonsi neli theklo. Lasi alangli jongsi MP jongsi haidet pulo tangte ansose ilitum Karbi Anglong aphan abang ke alangli pen kemesen ilitum akemang hemprek sitame long pusi neli ning thedo. Lapen non la BJP a-party atum la. Neli pudam abang ke chokchepin pusi pupo. Athe alangli land and revenue EM dobom ahut sitame alangli ko-an ma longle patta pi sitame pipedetlo mati. Lapen ke non la non hejong kahuri sai la eviction aputhak sitame alangli land and revenue EM dobom ahutsi alangli dak Kheroni Chariali alongsi alangli ningje tekanglo mati di. Sarthe Phangcho alongle ke tarik 7 arni abang ke eviction kurivekpo pu. La ta rat aphan chobaidetlo mati. Lapen ke la PGR VGR alongle aputhak eviction ji pu alamthe abang sitame alanglitum kachechak do ni thomkep angbong pu. Sitame pini an abang ke ni 20 bak ke leng-etlo. Ni 20 an bak leng-etlo pulo tangte asapso ba alanglitum kachesik kachedang kechun ahormu abang ke theklongledet aso. Lasi Amarsing Tisso aphan abang ke ladak abang ke ning kachethedam avepinlo. Alangli MP haidet pusitame Karbi Anglong arat aphan kam keklem thekji pu abang ke neli checharam de. Laso a-party aphansi ning kangsamlo, ne thanji ma? Nelitum abang e non ko e la BJP si sorkar si dodunbom lang ma e. Party support lo. BJP aphan he? Ta. Non ko e lapu pini rong lahai ta BJP si dak e. Bithung area e BJP si tangkring nang mati. Mane si BJP sorkar si pu. Telo pusi dodunbom lo nelitum ai. Tangte la pining aningkan along MP kachepatedunji abangphu, BJP pen kachepatedunji abangphu aphan amen chini ma ne? Chinine neli ke. Chinine? Ta, ta. Ante nangli la MP election la non BJP hailo pulote la hemprek vanji pu aning chisi do? An ba chinine dali. Constituency abang ke? Constituency ke Bithung constituency. Tangte sir, non MP kilik sitame nangtebok-ik-etlo. Lasi nangli komat a-party aphansi nangli ning kachingsam pen ador kesonei vote pipon-ikpo? Neli ning chethe ke neli ke dak Bithung methang la CM do ko yani pusi neli abang e non kevangji MP abang e la BJP aphansi vote pipo. Nangli Tangte la pining MP, pining la 2024 aningkan abang ke MP kethurunji abangphu komatlo, MP kethurunji abangphu? MP lake Amarsing Tisso si. Amarsing Tisso. Ko-an ning chethelo nangli la? Ya, alangli ane penan ning chethelo. Laso yani si neli alangphansi vote pipo. Tangte non ephrang la MP election ahut la BJP haidet longde he, pine Amarsing Tisso BJP party pen pine la hemprek kevanji ason nangli ning kachethe ason do ma? Bang thelo, asapso thelo, bang si kevanji aphan bang ta bor-ipo, laso ajoine lo nangvanpo pusi ning chethe si lahan vote pipo gel. Mane bang. Ta, choro. Nangli komat aphansi ning kachethelo? candidate? Non abang ke BJP aphan abang na. BJP. Tuliram Ronghang. BJP pen komatsi MP ticket kelonglo lapen MP ticket ke, MP election thurdun? Horen Bey. Horen Bey. Kali pining la tut, ningkan 2024. Non pining aningkan lo he. Laso aningkan abang he. Komatsi BJP along pen MP chepatedunpo? Amen thanji ma? Amen abang kena chinidunde kalang. Chinidunde. Tangte nangli abang kopi pusi labi? Nangko abang ke lapu support dunbom lang he. Ruling party. Ruling party la. Mo aphrang alam ai chinidunde lo he. To kopi pusi nangli abang ke la BJP aphan ning kangsam dokok ni labang rat aphan than pachiniji ma? Labang ke bang rat along he. Kroidunde lo neta. Bang ateng he. Nangko bang mo aphrang bang mo bang eprek khedal he. Chini di he. Bang ke Bithung constituency si puri lo. Bithung. Arong abang ke? Arong abang Chongkan Sena arong. Pen nangli ahin pen tame kolo bangso party ansi ning kangsam ma rat aphan thanji ma pu? Neli ning kangsam abang ke methang Karbi si Karbi pu neli ke SPLC si neli ke ning hang kejok ke ning hang he. Seta cherap chitu lapen pini tangka poisa puli lahai abang pathithi pin pen seta nelitum Karbi, te Karbi labangso akhei abang chinghon abang ke nelitum la J I Kathar alangliphan si nelitum ke support dun dak abang. Kopi pone di nangli la APHLC ning kangsam abang ke? Ning kangsam abang ke, jongsi la BJP sorkar jongsi vangbom lang pulote nelitum dak Karbi akhei atum aphan ke dunbom asonsi angthek theklongbom asonsi. Lapen nangli ador keso vote komat koloso party ansi pipo? Rat aphan thanji ma ni? Neli ke non nangko ke puthek, puthekthedet lo. Puthekthe la? Non kevang koson ma. Koson ma. Mane ning kangsam party ke doji mati ni lasi nangli tame than thaplo rat aphan. Ning kangsam he. Ning kangsam he lapulo. Puthekthedet lo non ke mo apor nangli lote. Nangli abang ke ladak si pine dokan, pine, Si dokan hormu chior bom. Komat a-party aphan si nangli ning kachingsam pen nangli vote, ador keso vote kepi-ikpo than pachini tha te. Neke akaprek tang ma helo. La APHLC helo. Neli hem ke angton masi APHLC angsi lo. Tangte sir nangli kopi athe, kopi aning kachingsam pensi alanglitum aphan nangli ador keso nai vote kepi-ikji pu kamatha-iklo? Ne kachingsam ma neli kethe ke lake la APHLC helo rat aphan kachesongpi mate la rat aphan kajapthip ke khei aphan kajapthip latum aphan an thung long chalo. Lahan la laso ajoine si neli ke vote ke pivek pro nangsi. Bi kelik along nangli komat a-party aphan si nangli ning kachingsam pen ali nangli ador keso nai vote kejok-ikpo than pachini tha te. Oh, neli lalo, non kelik ke MP ke J I Kathar sir aphan si pivekpo. Ante nangli. Alangliphan ning achethe. Neli chethe lalo alangli ke keklem mesen, alangli ke constitution ateng pensi keklem pinak apot alangliphan ke vote neli pivekpo. Lapen neli ahin pen sitame ako lason thakthak si nelitum non son chongdat chot atum aphan an sitame neli ahin pen tungtung, alangli keklem mesenpo alangliphan le pinang pusi aton nu Karbi Anglong Karbi do atum aphan an tungtung than pachini ingtung pian. Kopi pusi ruling party aphan nangli ning samse? Ruling party aphan ning samse mane lapulo, alanglitum keklem abang ke ilitum khei apharman aphan abang avedet ti athema kedamtang ta theklonglo, 10 seat open for all pidet. Lasi tame chinidunlo, laheihui abang ning dokdedetlo lapen lapuson thakthak si dolang. Non kedamtang non hejong lang. KSA klembang atum aphan, la PGR VGR adim kedoprok akeche atum aphan tharli ning. Masti Bithung lo. Masti lo. Tangte nangli la MP election apharman ke non na, kelik nangle pu dokdoklo. Koloso party aphan si nangli ning kachingsamlo, than pachini-ikji ma? To, ini neli ning kachingsam mate ning kehang non MP aphan abang lake torch mate J I Kathar APHLC aphan si pi. Kopi apotsi alangliphan ning kachethe dam dokok labangso party aphan? Ning chethe dam alam abang ke alangli ke Hemprek vanvekji lapen Sixth Schedule pangtangvekji pusi ning the. So pusi alangliphan vote ching ne ador sunai ahut alangliphan lasi pipo pulo. Nangli la ruling party aphan kopi pusi ning achethe dam avedet labangso aputhak sitame thihek pen. To. Ruling party aphan ning chethe dam avedet labang ke lason lo je. Alanglitum MP ningkan pho chodetlo. Lapen alanglitum ala MP alangli Horen Sing Bey kehai tame alangli chechak je. Jongsi alangli haidet pulote 244A mate Hemprek kangthim vanji pu alangli chechak, mo sitame alangli nonke chepleng paplengpedet, laso ajoine si neli alangli BJP aphan ke ning hang-e. Chokpo, chokpo.